Bungwe la World Vision Malawi linayamba kugwira ntchito zake mdziko muno chaka cha 1982 m'magawo osiyanasiyana ngati maphunziro, ukhondo, chitukuko ndi kuthandiza pa nyengo ya ngozi. Mzakazi bungweli lagwira ntchito ndi boma la Malawi ndipo lakhala likugwira ntchito zake m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Dera limodzi limene bungwe la World Vision lakwanitsa kugwira ntchito zake ndi Chigodi dera la mfumu yaikulu Mazengera, boma la Lilongwe. Ntchito za bungweli zinachitika pansi pa thandizo la bungwe la World Vision New Zealand. Ku Chigodi uja monga mukudziwa ndi dera limene lili pafupi kwambiri ndi site ya Lilongwe kapena kuti mzinda wa Lilongwe. Ndiye kawiri makafukufuku athu amationesa kuti anthu amene amakhala pafupi ndi matown amakhala kuti ali mu mphawi waukulu, koma anthu ambiri sazindikira chifukwa amangoti anthu amene ndi akutaoni, koma sizona anthu akutaoni amakhala ndi mavuto akulu. Ndiye kuja ku Chigodi kumene program tinayiyamba mu zaka 15 zapitazo mothandizidwa ndi anzathu aku New Zealand, tinaona kuti kunali mavuto ambiri osiyanasiyana. Madzi anali osakwanira, komanso ana samapita ku skulu, makomo a anthu anali ovutika kwambiri, chakudya chinali chovuta. Ndiye pa zaka 15 zapitazi takhala tikugwira ntchito imeneyo mothandizidwa ndi anzathu aku New Zealand kuti tiwathandize anthu aja kuwatuula kuchoka mavuto amene anali nawo kufika pamene ali pano lero. Imodzi mwa ntchito imene yachitika bwera la Chigodi ndi ya Savings for Transformation kapena kuti S4T. Iyi ndi njira yomwe imabweretsa amayi ndi magulu ena pamodzi ndi cholinga chakuti achite ntchito zina za malonda ngati gulu, kenaka tikumagawana phindu lake pafupipafupi. Nthambi ina ya business yotchedwa Vision Fund mogwirizana ndi bungwe la World Vision limapereka ndalama zimenezi ku magulu ngati ngongole. Gulu ili ndi la Tikondane S4T lomwe lili dera la Group Village Headman Chadza, ndipo nthumwi zake zapindula kwambiri kampani nali pansi pa ndondomeko ya Vision Fund yotchedwa Finance Accelerating Savings for Transformation kapena kuti FAST. Mai Files Chitokonya ndi wapampando wa gulu la Tikondane Chadza Village Bank Group. Iwo akuti zambiri za nthumwi za gululi zakwanitsa kusintha umoyo wa mabanja awo kusiyana ndi kale pamene udindo onse pa banja udali wa abambo. Pachiyambi ineyo zambiri sindimatha kudziwa, koma panopo ndidaona ndidatsaguka maso ndinena panopo ineyo pakhomo panga ananga wina ali ku college panopa chakudya sichisowa chifukwa chachani cha uphungu umene adatipatsa kuti tiziyenda motero njira zabwino zoti tikhoza kupezera ndalama, tizikhala ndalama mthumba komanso malingaliro moti tikanena zoonetsetsa kunoku ambiri tapindula, ndipo oyamba kupindula ndineyo chifukwa ulo pakhomo panga pali ng'ombe, pali ngolo, chifukwa chachani cha uphungu umene timalandira. Kusiyana ndikale timangokhala nzimayi amangokhala mangoti chilichonse nchabambo, koma panopo nzimayi ndi amene akuyima pakhomo. Mukaona pakhomo pa nzimayi mbale mafudu oma chani tikugula tokha kuchokera chani mabanking account, mabeseni awa tikumwati tukhala ndi mafuta ophikira amene sitimaphika timagawana pagulu kuchokera kuti mabanking account. Iwo akutsindika kuti abambo nawo masiku ano akungozindikira katundu ndi zakudya zikupezeka m'makomo mwawo kamba kakutakataka kwa amayi mdera lino. Oti azibambo panopo sanganame kuti amatenga tipatsa ndalama achigaya, amangozindikira kuti akudya sima, akutani, akusamba, koma sopo zonse tikupanga ifeyo kuchokera ku banking account. Mai Luce Smoko ndi mmodzi mwa nthumwi za gulu la Tikondane Chadza Village Bank omwe akuti kudzera mu ndondomeko yotchedwa Savings for Transformation iwo akwanitsa kumanga mahostelo awa omwe ali pafupi ndi sukulu ya Chigodi Community Day Secondary School. Kudzera kutolera marenti, Mai Smoko akuti akupitiliza kumanga mahostel ena komanso akukwanitsa kupeza zakudya zabwino zimene zikuchititsa kuti banja pawo pakhale ana athanzi. Chimene ndinaona ine ndinaona kuti moyo umene timakhala mbuyomo unali ovutika, ndeno titayamba gulu limene la kusunga ndi kubereketsa
pang'ono ndi pang'ono ndi pamene timakhala ndi kuphunzitsidwa ngati za masomphenya. Ndeno ndaphunzitsidwa za masomphenya daona kuti ndi bwino titatsatira ngati maphunziro amene akuti tizikhala ndi masomphenya popanga zinthu. Ndeno tidakhala nawo masomphenya nditaganiza ndaona kuti kunoko tili kwabwino chifukwa tili ndi sukulu pafupi. Tili ndi ana sukulu amene amachokera kutali kwambiri kudzaphunzira kuno. Ndi kwabwino mwina nditamanga nyumba amakhala mwana sukulu kuti ndizipeza kathandizo pakhomo. Ndeno kudadzabwera bungwe la Vision Fund mwamwayi ndidaona kuti ndatenga nawo ngongole ija. Nditatenga ngongole ija ndi pamene ndidayamba kumanga hostel yoyamba. Ndamanga hostel manager kudzayika mwana sukulu 15. Pamene ndimatolera ndalama kamene kaja ndimakwanitsa kusamalira banja langa. Ina ndikuma share ku banki kodi. Ndiye ndikushare padadzapezeka zoti tidadzapeza somwayo kuti tikhoza kutenganso ngongole ija. Ndiye titatenganso kachiwiri ndakwanisanso kumanga hostel ina. Ndiye kuti ndatenganso anyamata 15. Ndikunena pano pali anyamata 30. Nawonso ana sukulu amene akugwiritsa ntchito mahostel yawa amene ali pafupi kwambiri ndi sukulu yawo akuti sakutaya nthawi yayitali poyenda kupita ku sukulu. Gladson Kagalu ali form 3 pa sukulu ya Chigodi Community Day Secondary School ndipo akuti kupeza malo ogona pafupi ndi sukuluyi zimawathandiza kwambiri kupeza nthawi yambiri yowerenga osati yoyenda kupita ndi kubwera ku sukulu mmene zinalili masiku amakedzana. Tikhoza kuthokoza kwambiri amayi athu amene amatiyang'anira panopa pa zinthu zazikulu zimene anatipangirazi. And timachokera mtunda wautali kwambiri ngati newo ndinachokera ku 25 ndafika kuphunzira pano pa sukulu ya Chigodi. Ndeno nditasakasaka nazapeza zoti malo amene ndinapeza abwino kunali kunoku kumene tiliko anyamata ndithu ochuluka amene timachokera mutali. Christopher Piri akuti zinali zovuta kwambiri kuyenda mtunda wotali popita ku sukulu kuchokera kwawo. Iye akuti nthawi zambiri ankachedwa mkalasi kamba kakuti samakwanitsa kuyenda tsiku ndi tsiku mosunga nthawi. Kumene machokerako ndikutali ene monga ananenera makolo aja nyengo ya mvula imakhati kuzunzika mayendedwe yani. Koma papa ndifuna nafupikira ndi zinthu zake ndiza paizebe timatha kuyenda mtunda ochepa kwafika sukulu ndikukalowa class nthawi yabwino. Ntchito ina yopambana kwambiri imene yachitika bera lino la Chigodi pansi pa World Vision ndiyothandiza kusintha kaganizidwe yomwe imatchedwa kuti Empowered World View. Ntchito imathandiza kuti anthu amdera adzikwanitsa kupeza njira za mbwira lawo zimene angathe kugwiritsa ntchito kuthetsa mavuto amene iwo ali nawo. Mbusa Damian Septa okhala mudzi mwa Jontho kwa mfumu yaikulu Mazengera akuti njira yogwiritsa ntchito ndondomeko ya World Powered View imachokera pa mfundo yakuti Mulungu anapereka nzeru kwa munthu wina aliyense yomuthandiza kuti achoke mu mphawi. Maganizo tinena pano munthu wina mwina akhoza kumapita kwa kumaprofeti kwa abusa anthu ampempherere pachosowa chimene ali nacho. Ili ni mayankho iyeyo ali ndi yemweyo. Zilipo zina zoti Mulungu athochita, zilipo zina zoti munthu achite. Ndetu ukatenga ntchito kuti ife tithochita ambiri lukamuza Mulungu kuti ndi achite. Mwachitsanzo Mulungu adatipatsa ntchito kuti ifeyo tikhale atizilima mu nthaka. Ndeti ndi udindo osamala nthakayo. Kusamala nthaka kumene kuli ndi munthu nkututa manyowa kwatsira kumunda ukhoza kukolola zochuluka. Sikuti Mulungu adzagwetsa mvula yafereleza sizingatheke. Ndi anthu ambiri tumabwerera mbuyo chifukwa chakaganizidwe. Poyankhulapo pa zamene njira yasinthira mabanja ena iwo akuti mabanja ambiri amene akutsatira ndondomeko imeneyi ayamba kuona kusintha pa miyoyo yawo ya tsiku ndi
tsiku. Alipo ena kumusiku tili ndi mayi wina amene wandipatsanso chitsanzo. Mauli onse okhaututa manyowa pamutu, koma kuti mupite kumunda kwake zoti amatuta pamutu simungakhulupirire. Ndikuti ameneyo waganiza zinthu zonse amatha kupanga, waona kuti ineyo khomo langa kuti lizivutika ndikusowa chakudya. Chifukwa moyo wa munthu mavuto akulu ndikusowa chakudya, maka kuno kumudzi moti kuno ngopeza chakudya ndiyo bwana, koma anthu tizunzika chifukwa chakaganizidwa. Mayi Cynthia Septa akuti nawo amalimbikitsa amayi anzawo kuti akungoyenera kukhazikitsa njira zimene adzitha kumakambirana ndi kulimbikitsana pa zamene angatukulire miyoyo yawo komanso mabanja awo. Kutsalana ndi imene mwaganizira kuti kwati chaka chinochi tikati tilima morani koma ukankhala kwa antizi popanda zoganiza zinezi zonse ndiye basi umankhala moyo uranibe wozunzika. Koma ukaona ndi imene zilili umati daina ndiye ndaganiza kuti bwanji chaka chino titachireko zoreli kuti mwina moyo wathu ukhale orani osintha. Mudzi mwa Dzuwa dera lomwe lino pali banja lina limene linazindikira kuti likuyenera kuganiza mozama pakuthandiza kuteteza chilengedwe. Vuto limene limadera ambiri mdziko muno ndikuonongeka kwa mitengo popangira nkhuni kapena makala zimene zimagwiritsidwa ntchito pophikira. Koma kudzera ku bungwe la Vision Fund limene limabwereketsa ndalama kwa anthu amene aphunzitsidwa bwino pa zakusintha kwa maganizo, ndi bungwe la World Vision linabwereka banja la mayi ndi bambo Stefano Dzuwa ndalama zoti akagule makina opangira gasi ophikira. Gasi ameneyu amachokera nkuolera ana kwa ndowe za ng'ombe zimene bungwe la World Vision linawapatsa cholinga chakuti ikaswa ampatseko mzawo wa mudzi omwewo. Ine ndine mmodzi mwa alimi a ng'ombe za mkaka zomwe ndidapeza phindu kuchokera ku World Vision. Ng'ombe zidalandira tidapeza phindu lochuluka lomwe tidapezako umwayi wotinso tithe kumalumikizanako ndi mabungwe ngati bungwe la Vision Fund. Atatumikiza tsaku bungwe la Vision Fund tinakwanitsa kutengako ngongole yokwana 500,000 ndipo ngongole imeyi ndidagula biogas system. Biogas system imatithandizira kwambiri kumbali ya kupanga moto ophikira komanso ndiye kuti tikumapanga manyowa kuchulukitsa manyowa zomwe kale timafuna kuti tikapanga manyowa aja timangothira kumunda, koma panopa zidasintha ifoti timathira ngati fertilizer wokulitsa komanso kenakano timangothira wobalitsa kamodzi zomwe zikutipindulira ifeyo ngati pabanja pathu. Iwo akuti banja lawo ndi chitsanzo cha mabanja amene asonyeza kusinthika kwa maganizo kuchokera ku mphawi pamene bungwe la World Vision lisanayambe ntchito zake mderali. Ineyo ndili ndi chitsanzo chabwino kwambiri kudera lonse lino la kwa Dzuwa chifukwa ndine mwa mmodzi amene ndikupindula kudzera ku biogas system imeneyi yomwe azathu akumatha kumabwera kumadzasilira ndikonso ndikumathanso kumaphunzitsa kumapangiranso upangiri kuti kodi ine ndipeze umwayi umenewu ndidayenda motani ndikumawalumikizitsa kuti nawonso apezeko umwayi umenewu woti azithanso kupindula ngati mmene ine ndikupindulira. Chifukwa kudera kunoko mavuto ndi ambiri, anthu amavutika kugula fertilizer, anthu akumaononga mitengo kumadula nkhuni zomwe zili zoti ndi boma ndi zinthu zosaloledwa, koma ndi kuti Afrika magwiritsa ntchito ndowe za ng'ombe kupanga moto ophikira zikumathandizira kuti kudera kuno chilerezo cha mitengo chikhale chokwanira. Nawonso mayi Dzuwa akuti amalimbikitsa amayi anzawo kuti adzikhala m'magulu ndi cholinga chakuti adzichita malonda limodzi ndi kumapeza phindu lochuluka kusiyana ndi munthu wekhawekha. Moyo wanga wasintha kwambiri kuchokera ku bungwe la Vision Fund pa chithandizo chimene amapereka ngati ngongole imwe timatenga kuchokera m'magulu ang'onoang'ono. M'magulu athu ngati kumudzi kuno omwe timatenga ndalama yocheperako mwina uchoka pa 500 ulekeza pa 1 million ngati gulu lonse timagawana pang'ono mwina ngati 200 kaya 300 yomwe imatithandiza kugula nkhuku, mbuzi, nkhumba. Tikamawera zinthu zija zimatithandizira pakhomo pathu ngati kumanyowa, chakudya, komanso ana school fees, komanso tuma business ting'ono monga ngati kugaya sinjiro magulitsa, kuphika zitumbuwa, kati mandazi. Ncholinga kuti ziweza kukanga chepe makabweza ngongoleja ndi kusonkhaso ngati kumagulu kuja kuti chikatha chaka tikagawana
tikhale kuti tapeza thandizo pakhomo pathu ngati laferereza ndi zina. Mkulu woona ntchito ku bungwe la World Vision a Charles Chipopo akuti ndi zosangalatsa kuti dera limene mzaka 20 zapitazo linali lotsalira mbuyo pano lili ndi magulu komanso mabanja amene ayamba kuchita zinthu mosiyana. Iwo akuti ndondomeko yakusintha kwa maganizidwe ndi yayikulu kwambiri mu ntchito za bungwe la World Vision kotera kuti yathandiza kukweza madera ambiri a iwo amene amatsatira ndondomeko zake. Kawiri mukawafunsa anthu chachikulu chimene amachita amata ndinamanga nyumba, ndinagula njinga ya moto, ndinagula ngolo, ndinagula solar system, ndi foni, ana anga amapita ku skulu, ndi zimene zimafunika kuti moyo kuti uyende zimafunika ndi zimene zonse. Akafika saizi zimene pamapezekano kuti ena mwa iyo amafika saizi yona kuti ngongoli zimene mutipasa m'magulu mwina asinthu zochepa ndifuna ngongoli yayikulu chifukwa kuti ndinalima mbewu zambiri ndinakola ndinagulitsa zambiri ndifuna kupita pasogolo ndifuna kugula truck. Ndi a Vision Fund aja amatengaponso anthu ena ndi ena amene timapasa ngati ma individual loans kuwapasa ndalama ya munthu payekha pozindikira kuti akumatha kubweza m'magulu mucha athanso kutenga loan yayikulu ndi amatenga di ngongoli yayikulu kwambiri ya munthu mmodzi imene kwina ndi kwina takationa kuti mwina amagula mwina ng'ombe mwina kugula zinthu zazikulu. Ndiye muona kuti mukaphatikiza zonsezi muona mukati metaonera kuchigodi kuchako anthu amachoka moyo woona kuti ndi osauka kufika moyo wonena kuti kumene samayembekezera. Mukapita kumene kuchako kalekale mabungwe akamachoka kudera amabungwe ankanena kuti aya musachoke kunoko amuna akatithandiza chaka chimodzi amwina zaka ziwiri koma lero ni mukapita ngati kuchigodi kucha akuza kuti lero mutanyamuka kumapita World Vision mukathandiza anthu ena chifukwa ife mwatithandiza mokwanira tikuziwano kuweza nsomba tokha osaka kuti muziti pasabe nsomba everyday. Ndi chifukwa pa 15 years ife tili okonda kuchoka kuchigodi kucha chifukwa tawasira chinthu chimene mwayiwokha atha kuchipitiriza ngakhale ife kulibe. Komanso nkhani yonseyi timayika mu digital platform kuti zinthu zawo azitha kuwerengesa mwa makono osati mwa mabuku ya ndeti ndi platform ina zinthu zawo zijamagwiritsa ntchito mafoni ma banking konde athu amagawa chilichonse cha banking konde chimachitika pa foni. Bungwe la World Vision limagwira ntchito zake mdziko muno madera osiyanasiyana omwe amathandizira kuchepetsa umphawi kuponderezedwa pa nkhani za umoyo ukhondo maphunziro komanso chitukuko.